Anda sedang batuk atau bersin? Tahukah Anda bahwa saat ini Anda berpotensi menyebarkan ribuan hingga jutaan kuman ke udara? Anda dapat mencegahnya dengan mengikuti etika batuk yang benar berikut ini. Saat Anda batuk atau bersin, selalu gunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup mulut dan hidung. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, gunakan lengan bagian dalam, bukan telapak tangan. Jangan membuang ludah atau dahat di seberang tempat. Gunakan masker yang menutup mulut dan hidung selama Anda batuk dan bersin. Buanglah tisu setelah digunakan ke dalam tempat sampah. Cuci tangan Anda segera dengan air mengalir atau sabun, atau bersihkan dengan alkohol hand rub. Dengan menjalankan etika batuk ini, maka Anda ikut mengendalikan infeksi di sekitar kita.